oqala safumana upage 89 icawa yamashumi mabili. Umthandazo oqala safumana upage 89 icawa yamashumi mabili. Siyakuthandaza Thixo olamandla onke, onetafu elikhulu. Sigcine ngobubele bakho kuzo zonke izinto ezingasenzakalisayo, size silunge emzimbeni nasemphefumulweni, sikwazi ukufeza ezo zinto uthanda ukuba zenziwe ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen, Amen. Umthandazo wesibini, page 21. Thixo ongumdali woxolo lomthandi wenkolisayo, obuthe ubomi bethu obungaphakade bubekho ngokukwazi wena onkonzo ilukhululeko kanye. Uze usilwele thina zixaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentlaba zethu. Size sithi siqinisile okuthemba ekusilweleni kwakho nje, singoyiki amandla abo basukuma bayimpi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. amen, amen, Amen. Umthandazo wesithathu, page 22. Nkosi bawowethu wasezulwini, Thixo olamandla onke ongunaphakade, osilondolozileyo kwada kwasa ngale mini yanamhla, uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Usiphe okokuba sithi ngale mini singawi esolweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini. Zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, size simana sisenza oko kulungileyo ebusweni bakho, ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. amen, Page 23. Thixo olamandla onke, thombo wako konke ukulunga, sithi ngolulamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yelizwe. Bazalise ngomoya wakho oyingcwele, batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini, bahambise kuko konke okulungileyo, ude ubangenise ebukumkanini bakho obungaphakade, ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. amen, Thixo onamandla onke ongaphakade, uphela owenza imimangaliso emikhulu. Hlisela bonke abafundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo umoya ophilisayo wofefe lwakho, uze uthi ukuze bakukholise ngokwenene, umana ubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. amen, amen,
abamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu ukuba ubazise indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwazise kuzo zonke iintlanga sithi ngokubulaleka sithandazele irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa ize ikhokelelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo bade bonke abazibiza ngokuba bangamaKrestu bakhokelelwe endleleni yenyaniso babambe inkolo ngantliziyo bebambisene ngoxolo behleli ngokulungileyo sithi ke ukugqibela sibabekisele ebubeleni bakho wena yise wabo bonke abo babandezelwe ngendawo ezithile emiphefumleni nasemizinjeni nasekuhlaleni ukuba ubonwabise ubasize ekusweleni kwabo ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke imbandezelo zabo sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Amen, amen. Thixo onamandla onke othe ngexesha wasipha ufele lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabayo othe kanjalo wasithembisa ngokokuba wothi kwahlangana ababili nokuba bathathu egameni lakho ubaphe izinto abazicelayo yenza kaloku Nkosi njengomnqweno lokuthandaza bethu thina zicaka zakho njengokuba kusifanele siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho usiphe kwilizwe elizawubakho ubomi obungaphakade. Amen.